Gyda Gwyneth Hencyn. Gwyneth, beth sy'n mlaen mae heddi yn Aberystwyth da? Chi moyn... Wel, mae'n debyg bod nhw'n ail-greu beth ddigwyddodd yn 63 pan as Cymdeithas yr Iaith ar eu protest gyntaf. Goffon ni i Aberystwyth gan meddwl jyst sticio posteri fyny a cael gwysion wedyn, os am nhw'n gwrthod rhoi gwysion Cymraeg i ni. A oedden ni'n gwybod bod rhaid i ni gael llawer yn cael y gwysion yma, oedd jyst cael un efo yn cael di Saesneg yn y ddigon da, o rhaid bod yna growd ohono yn cael y gwysion a bod ni gyd yn gwrthod talu y ddyrwyr wedyn chi. So dyna beth nathon ni. Ond pan oedden ni'n sticio'r posteri fyny, yn y llythyrdu a hyn ar swyddfa'r heddlu, oedd yr heddlu yn sefyll o gwmpas i wneud dim. A oedden nhw'n symud ato ni o gwbl. A felly, dyma ni'n penderfynu, bydd hyn yn lwyddiant o gwbl, dyma ni'n mynd yn ôl i'r caffi lle o'n i wedi cyfarfod gyntaf a trafod yma ni. A mi benderfyno'r hanner y trawd, felly fysa nhw yn mynd yn ôl, fysa nhw jyst yn gadael, da ni wedi trio, so mae'n na fo chi de. Ond o'na hanner arall o hwnna ni, oedd am i'r ymgyrch gweithio, a dyma ni dweud na, mae rhaid ni drio eto. A mi gynigiodd, ddim yn siŵr iawn pwy ddidol, a mi ni eista ar ffordd awr a stopio'r traffig. A mae Cwyl Tudur ar ei ddeud wrthon ni a mynd ar Bont Trefechan. So mi athon ni ar Bont Trefechan a eista lawr y fannu, a dyma'r ceir yn dechrau dod. Na'n eista fannu a ddim yn symud, ac oedd yr heddlu o gwmpas eto. A nathon nhw ddim byd o gwbl i drio symud. Ond jyst yn sefyll yna. Beth bynnag i driodd y ceir, oedden nhw yn dod yn nes ac yn nes ato ni o rai, o'n nhw'n cyffwrdd yna mi ddeud. A doedden ni'n symud o gwbl. Ond wedyn mi gyrraeddodd na wneud lancia o'r dref. Ac o hynny tipyn anolach i trin agos ar heddlu wedi bod. A hynny yn taflu ni o gwmpas ac yn y blaen. Ac yn y diwedd, beth bynnag mi ar unig godi fyny a meddwl reis mae'r ymgyrch yma wedi bod yn lwyddiannus mewn ffordd. Oedden ni wedi cael un gwys a felly mi ar unig godi a mynd o'na. A ni'n cofio hwnna da ni, hanner cam mynadd yn ôl. A mewn ffordd, pethau wedi trefnu penwythnos yma, ni wedi wrth gwrs gofyn caniatâd yr heddi i gael ffordd ddoi a heddi. Hwna'n rhyw ffordd yn symboleg o sut mae pethau wedi newid? Ni'n rhan o'r gyfundrym bron a bod nawr? Wel, mae pethau wedi newid. Dwi'n edrych yn ôl ac yn meddwl diolch i Gymdeithas yr Iaith mae hyn am llawer o bethau. Pan mynd yn ôl lawr i'r de, lle o'n i'n byw yn Trefechan lle. Ac yn clywed Cymraeg o'n gwmpas i ar y stryd, a gweld arwyddion Cymraeg o'n gwmpas. A dwi'n meddwl sa fi fy hun, ni sydd wedi gwneud hyn, ni sydd wedi cael hyn yn weithio, a mae o'n wych. Ond mae eisiau lawer iawn i eto, wrth gwrs. A un peth sy'n codi grychu fi, dim llawer iawn o ddefnydd y Gymraeg ar pethau mae'r Undeb Rygbi Cymru'n cynhyrchu ar-lein ag ati, rhyw esgusodion fel yna. Felly mae dal gwaith i wneud nesaf? Mae yna lot fawr o waith i wneud, oes. A dwi'n meddwl y dyla Undeb Rygbi, dyla'n fwy wneud yna. Achos mae hi'r gêm Cymru di hi, a mae gymaint o Gymru Cymraeg i'r iaith yn fodlon, beth na nhw yn cefnogi nhw. So mi fydda yna lot mwy gael ei wneud yma yna. O'ch chi'n gwylio nastydd o'r gweld mae dim ond 2 o'r Cymru o ddim yn canu'r anthem war y teg, mae'r chwaraewyr yn neud ei rhan cyn y gêm. Chwarae teg, ia, dim ond 2 oedd ddim yn canu. A nath nhw blino'n lan yn canu'r anthem, nath nhw ddim byd lot arall am awr. Ia, dyna oedd, ond nhw wedi blino gormod ar ôl canu'r anthem. Mwynhewch y diwrnod ac diolch yn fawr i chi am eich amser. Iawn, diolch yn fawr.